Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Руалԥшьа нарыгӡоит. Зықәра аҵанакуа Аԥснытәи аҿар арра маҵзурахь рнаԥхьара иалагеит. Аҭҵаарадырра аҭыԥ хада ааннакылоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Арҿиара наукала иҭҵааны, Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа ирызку аҭҵааратә шәҟәы ӡырган. Рауль Ҳаџьымба ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра азҵаатәқәа рҭышәныртәаларазы Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аиқәшаҳаҭра ашьақәыргылара инадҳәаланы аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилацәажәара аартуа аҳәынҭқарра ахада уи иалахәыз иргәалаиршәеит Аԥсны азакәанԥҵаратә шьаҭала, Урыстәыла аганахьала ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра ганкахьала ишышьақәнаргылаз ноиабр мза 2002 шықәса рзы, атәылауаҩразы аус зуаз уаанӡатәи азакәан алагалақәа аҭаны. Анаҩсан 2005 шықәса рзы атәылауаҩразы азакәан ҿыц анрыдыркылоз, ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра азы анормақәа зегьы ааныжьын. Аиҩызареи аусеицуреи аицхыраареи рзы Аԥсни Урыстәылеи 2008 шықәса рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра аабатәи ахәҭаҷ аҟны ишарбо ала, Аԥсни Урыстәылеи ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра иадҳәалоу азҵаарақәа рҭышәныртәаларазы хазы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақәыҩба аилацәажәара иалахәыз идирдырит ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра иадҳәалоу азҵаатәқәа рҭышәныртәаларазы аиқәшаҳаҭра апроект Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рҟны шықәсқәак шыҵуа аус адырулоижьҭеи. Аиқәшаҳаҭра апроект рыҭан анагӡаратә мчра аусбарҭақәа зегьы, анаҩс урҭ хазы рхатәы ажәалагалақәа ҟарҵеит. Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, уи адагьы адәныҟатәи аусқәа рминистрра ишықәнаго аиқәшаҳаҭра апроект еиҳагьы иаартны аус адыруларц, аекспертцәа адырԥхьаларц, еиуеиԥшым аконсультациақәа мҩаԥыргаларц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аусӡбарҭатә ӡбамҭақәа рызҵаатәы инамаданы. Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Аршба аилацәажәара иалахәқәаз идирдырит атәыла апрокуратура хада Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра атерриториа аҟны изакәанымкәа ицо аргыларақәа инарымаданы ашыԥхьыӡқәа хәба шынанашьҭыз аусбарҭақәа еиуеиԥшым аинстанциақәа рахь. Апрокурорцәа рышыԥхьыӡ зегьы аҭак рыҭан. Иреиҳаӡоу атәыла аӡбамҭала Ерик Ҳагәыш ахылаԥшратә ашшыԥхьыӡ азы мап ицәкын. Ашшыԥхьыӡ зыхьӡала идәықәҵаз Аслан Пациа аҳәырԥсарра атерриториа аҟны изакәанымкәа иҟаиҵаз аргыларақәа ихала ирбгеит. Ашәарҭаратә маҵзура ахантәаҩы Муҳамед Кьылба инаҵшьны иазгәеиҭеит, аусӡбара аӡбамҭа анынагӡахо аҽны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иалшо зегь ҟанаҵар шахәҭоу азинтә порядок аԥҵаразы. Аҳәынҭқарра Ахада аԥыза-министр напхгара зиҭо изыхәҭоу аусбарҭақәа зегьы ирыдиҵеит аусӡбара аӡбамҭа аамҭа кьаҿк ала аԥсҭазаара иаларҵәахырц азы. Абри атәы аалыцҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа. Зықәра аҵанакуа Аԥснытәи аҿар арра маҵзурахь рнаԥхьара иалагеит иахьа. Традициала ишаԥу еиԥш, раԥхьа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсуаа рҟны ахаҵа арра-маҭәа ныҟәигозар, еснагь пату иқәын, избанзар, иара иаанарԥшуан игәымшәара. Ус еиԥш иҟаз роуп Аԥсны алахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, ирылшоз ала ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы аиааира ҳзаазгаз. Дара рҿырԥшала иааӡалатәуп аҿаргьы, Аԥсны уаҵәтәи алахьынҵаӡбара знапы ианылоу. Убри азы раԥхьа руалԥшьа нарыгӡароуп аԥсадгьыл аҿаԥхьа. Шәақьԥынҵала ҳара ҳашьцәа зхы ақәызҵаз, убырҭ иааргаз, ҳар еиҿыркааз, иахьа ҳҿар иацырҵалароуп убри атрадициақәа, атәылахьчара, аҿар амаҵ азыруа, арра маҵура иахысуа, нас аӡәы абзарбзанахь, ахәҭақәа рахь дцоит, аӡәы атанкқәа, кәалӡы атехникахь, аӡәы ашьаҟауахь, абарҭ зегьы еиҿкааны ианырҵалак, нас ҳара ҳусгьы наҳагӡеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Сынтәатәи ҭагалантәи арра маҵзурахьы аҿар рдәықәҵара еиҿкаауп ицәгьамкәа. Аҿар аԥхьара азыҳәан иахәҭаз зегьы-зегьы, ақыҭақәа администрациақәа, араион администрациақәа зегьы-зегьы авоенкомат ирыцхраауеит, аҿар ахьыҟоу, иахьҭеиу, аҵарақәа ахьырҵо, нас аҵара зҵо арра аҟынтәи иахырԥо, нас уи иаамҭоу анааиуа арахь иԥхьоит, аха иахьа зегьы еиҿкаауп, абра, нас, авоенкомат ахадацәа ишырҳәаз ала, ҳаргьы ишгәаҳҭаз ала, иахьа иахәҭоу аплан нагӡоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҿар арра маҵурахь рдәықәҵара хадаратә рнапы иануп араионтә арратә комиссарцәа. Аԥхьара ицәгьамкәа имҩаԥысуеит, ҳрыԥхьеит, амедкомиссиа ҳажьхьеит, еилҳаргахьеит, згәы бзиоу, згәы хәыҷык иуашәшәыроу, иахьа нас ҳрыԥхьоит, иахьа ҳалагеит, бзианы иаауеит аҷкәынцәа ргәы ацԥыҳәаны. Арҭ арԥарцәа ҩаԥхьа арратә медицинатә комиссиа ианахыслак, аҽазыҟаҵарҭахь иргоит ар рымаҭәа рышәҵаны, анаҩс арратә ҭоуба анышьҭарҵалак, архәҭақәа рышҟа еихыршоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арра ҽазыҟаҵаратә ҵараиурҭа иахьа иахыҵит 17 шықәса. Ишԥеиҿкаау акурсантцәа рыԥсҭазаара? Ари азҵаара аҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арра аҽазыҟаҵаратә ҵараиурҭаҿы архәҭақәа рыҟны еиԥш аруаҩ ҩымш алагоит шьыжьнаҵы. Хаҭала араҟа акурсантцәа рзы ишоит асааҭ 6 рыбжазы, анаҩс ишырԥу еиԥш адәахьтәи русқәа рахь ииасуеит. Аҭаалым аҟаҵара, ацәаҳәа ииашаны ақәгылара, анаҩс есышьыжь аҵараиурҭа акурсантцәа абираҟ шьҭырхуеит. Акурсант Алмасхан Гәлиа ашкол даналга нахыс иҿаԥхьа ҵас иқәиргылеит иԥсҭазаара зегь арра маҵзура иазикырц. Хәланырхәатәи арԥыс зныкала ицәыуадаҩхеит аҵараиурҭа аԥҟарақәа рышьцылара. Дааҭыҵып ҳәагьы игәахәит, аха иашьцәа реиԥш бзиа иибаз иҩызцәа рабжьгарақәа дырхымԥеит, ахԥатәи акурс аҟынӡагь дааихьеит. Ари аҵараиурҭа са сзыҳәан уажәы актәи аҭыԥ ааннакылоит, зегьы иреиӷьасшьоит, избанзар уажәшьҭа еилыскааит ари закәыз. Ари аҵара ануҵа, уаналга, нас уаԥхьаҟа умҩақәа зегьы аартуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. 17 шықәса иалагӡаны арра аҽазыҟаҵаратә ҵараиурҭа иоунашьҭхьеит 350-ҩык афицарцәа, уажәы аҵара рҵоит 67-ҩык акурсантцәа. Урҭ рԥышәа рымардоит зыҩаӡара ҳараку алекторцәеи арратә штаб афицарцәеи. Акурсантцәа аҵара рҵоит ԥшьышықәса. Атеориа анаҩс дара рзы имҩаԥыргоит апрактикатә сааҭқәагьы. Мчыбжьык ахь знык акурсантцәа Ҵабалтәи, Ешыратәи, Очамчыратәи рҭәԥышәрахь ицаны ахысрақәа еиҿыркаауеит. Аԥсшьара мшқәа раан асабша инаркны амҽышанӡа зхы бзианы иаазырԥшуа аҩныҟа иоурыжьуеит. Иахьа раԥхьа инаргыланы ҳҵараиурҭа хықәкы хадас иамоу, Аԥсны иҳамоу арџьарбжьқәа рзы афицарцәа рзыҟаҵароуп. Урҭ ҳҵараиурҭа ианалгалакгьы, атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵахоит раԥхьатәи афицертә хьӡгьы, хьӡы, насгьы ироуеит аҳәынҭқарратә ҩаӡара змоу адиплом, анаҩс рнапы аладыркуеит рус. Ҳара агәыӷра ҳамоуп ҳҵараиурҭа ҳаԥхьаҟагьы алҵшәа бзиақәа аанаԥшлап ҳәа, иоуҳашьҭуа афицарцәа рхы иамеигӡакәа рус изҿу инарыгӡап ҳәа. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы акурсантцәа ргәырӷьаратә ныҳәа мҩаԥысраны иахьыҟаз аҭыԥ ахь иааццакит. Уагхаргьы ҟалом, избанзар аҵараиурҭа 17 шықәса ахыҵра дара рзгьы ныҳәоуп. Уи иалахәыз ахәылԥаз рзеиҿкаан. Арԥарцәа ашәақәа рҳәон, ажәеинраалақәа ирыԥхьон, икәашон. Иара убасгьы акурсантцәа рырҵаҩцәа рџьабаазы аҳамҭақәа рырҭеит, зуалԥшьақәа рынагӡараҿы зҽалызкааз иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауеижьҭеи 20 шықәса ахыҵра иазкыз аиубилеи иалахәыз аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ареспублика аҿиара аус аҟны аҭҵаарадырра иааннакыло аҭыԥ хада атәы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҳәынҭқарра аргылараҿы аҭҵаарадырра иалкаау аҭыԥ шааннакыло. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҳәазини аекономикеи ринститут аԥҵаразы ақәҵара шрыдыркылаз. Рауль Ҳаџьымба иажәақәа рыла, аинститут еиқәнаршәо ажәалагалақәа рыхәаԥшразы Жәлар Реизара ашҟа инашьҭхоит. Атәыла ахада иҳәеит Аԥсны Урыстәыла аганахьала ацхыраара иамоу аусеицураҿы аҳәаақәа рыҽшдырҭбаауа, аԥхьаҟагьы уи шацҵахо атәы. Нам важно быть реальным другом, реальным стратегическим партнёром. И те документы, которые подписаны за последние годы, свидетельствуют о том, что мы целенаправленно выстраиваем эту позицию, она полезна, она необходима. Вопросы, связанные с внешнеполитической деятельностью, мы проводим соответствующим образом, консультируясь с МИДом России. Для нас это важно. Россия помогает и в вопросах нашего признания. Это важная составляющая нашей деятельности. Есть уже определённые наработки, которые позволяют говорить, что этот процесс будет продолжен, и он будет активным. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 20 шықәса иалагӡаны иҟанаҵахьоу маҷым. Аҵарауаа рнапы иҵыргахьеит хәы змаӡам аусумҭақәа. Академиа 20 шықәса ахыҵра азгәаҭара иалахәыз асасцәа ирҳәон, ҩымш ирылагӡаны ирбаз, ираҳаз шмаҷым, аусеицураҿы иалыркаауа ахырхарҭақәа шырацәоу. Аҳәынҭқарра ахада ҭабуп ҳәа иарҳәеит ирзыҟаҵаз адкыларазы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит академиа аҿиара амҩа ишанысыз, уажәшьҭа уи аҳәаақәа рырҭбааразы ахырхарҭақәа шалыхтәу. Шәара, ҳколлегацәа, шәыцхыраара ҳазыԥшуп ари аус аҟны, иҳәеит иара. Зураб Џьапуа дазааҭгылеит иара убас аԥхьаҟатәи аусеицуразы имаҷымкәа ашәҟәқәа рнапы шаҵарҩыз атәы. Аиԥылара иалахәыз аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҳәеит, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиубилеи азгәаҭара аҵак ду шамоу, уи аҵарауаа реиԥылара анаҩсгьы ргәаанагарақәа еибырҳәоит, еицырзеиԥшу аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы амҩақәа азылырхуеит, уи аҵак ду амоуп ҳәа азгәеиҭеит Владимир Занҭариа. Аиԥылараҿы иазааҭгылан амилаҭқәа рхатәы бызшәа аиқәырхаразы иҟаҵатәу азҵаарақәа. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аԥсуа бызшәа инарҭбааны ахархәара иоурц азы аҳәынҭқарра иалшо зегьы шыҟанаҵо, ишеиҿкаау абызшәатә политиказы ахеилак. Зегьы ҳаицхыраан ҳбызшәа аҩаӡара ҳара ҳкроуп, иҳәеит атәыла ахада. Вы говорили сейчас здесь и по теме гуманитарных вопросов, языка, вопросы, связанные с темой, как говорится, экономики. Для нас очень важно сохранить себя, сохранить свою самобытность, культуру, но и без главного фактора, без присутствия языка. Мы всё делаем для того, чтобы язык наш мог бы, сохранившись, быть передан, чтобы на нём говорили будущие поколения. Асасцәа ирҳәеит аԥхьаҟагьы Аԥснытәи рколлегацәа аус рыцуразы ахырхарҭақәа шалыркаауа, ҳаусеицура алыҵшәа бзиақәа аарышьҭроуп, рҳәеит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспубликаҿы зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы азы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа русхк аҟны рџьабаазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәа русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Аиба Лиосик Ианкәа иԥа, Анчабаӡе Иури Дмитри иԥа, Баркаиа Владимир Спиридон иԥа, Бигәаа Валери Леуард иԥа, Бигәаа Виачеслав Акакь иԥа, Коӷониа Валентин Асҭамыр иԥа, Кокоша Людмила Васили иԥҳа, Амқәаб Зураб Иасон иԥа, Чрыгба Виачеслав Андреи иԥа. Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит Вазил Искандер иаԥҵамҭақәа ирызку аҭҵааратә шәҟәы аӡыргара. Иара авторс дамоуп Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Адыгатәи жәларбжьаратәи анаукатә академиа академик, афилологиатә наукақәа рдоктор Зинаида Габуниаԥҳа. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, анаукатә усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, автор лҩызцәа, лҭынхацәа. Зинаида Габуниаԥҳа Нарчик иҭлыжьыз ашәҟәы аӡыргара еиднакылеит Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа рыбзиабаҩцәеи аҵарауаҩ Зинаида Габниаԥҳа лусумҭақәа ақәцара азкуеи. Автор ашәҟәы ззылкыз Фазиль Искандер хаҭала дизааигәаны дылдыруан. Адунеи аҿы иқәынхо ажәларқәа зегьы Аԥснытәи Чагьам хәыҷ ахь еснагь аинтерес рымазаауеит, лҳәеит лара. Аԥсышәала ихәыцны, урысшәала иҩуаз Фазиль Искандер изкны акыр аҭҵааратә усумҭақәа ҭыжьуп. Аха иахьатәи арҿиамҭаҿы автор илылшеит егьырҭ ирзымҳәаз, иҭырымҵааз аусумҭақәа ԥшааны акәаԥ аргылара, рҳәеит ахәылбазаҿы иқәгылаз. Ари аусумҭа ицхыраагӡатәу наукатә ԥҵамҭоуп ҳастудентцәа рзы ҳәа азгәарҭеит. Зинаида Габуниаԥҳа Фазиль Искандер идунеихәаԥшышьа ккаӡа иаалырԥшит. Иаагоуп аиҿырԥшрақәа, иубоит автор лџьабаа ҳәа азгәарҭон иқәгыланы ицәажәоз. Фазиль изку аҩымҭа уҩуазар, нас, уҩнуҵҟатәи цәанырра ибзианы аус анауоуп. Ари сара сгәы иаднакылоуп. Убри азын аамҭа ансоуа, сгәалаҟара уиаҟара инбзиоу, ма инбзиам, иаартны ацәаҳәақәа арыԥхьара салагоит. Аԥсуаа рзын Фазиль дзакәытә уаҩ дуу, философ дуны, аурысқәа рзын дара ргәалаҟазаара шеиргәырӷьо. Сара зегь реиҳа хкыс исымаз аԥсуаа ракәын. Иара уи атекст аҿгьы иубоит, дара аурысқәагьы исарҳәон, иаҳа иара аԥсуа азын ииҳәоз аматериалоуп исымоу. Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа иурҭоит аҟәыӷара, иуларааӡоит агәыҳалалра. Лара аԥҵамҭақәа ҭҵааны ашәҟәаҿы иаалырԥшит. Аусумҭаҿы иаагоуп Искандер ишәҟәы аҟынтәи ацитатақәа. Иара иԥсҭазаара мрагыларатәи афилософиа гәыцәс иаман, иԥхьаӡон ауаҩы ииуз иарбанзаалак азы Анцәа иҿаԥхьа аҭак ҟаиҵарц шихәҭоу. Абарҭқәа зегьы қәҿиарала иҭҵааны аԥхьаҩ иҟынӡа анагара лылшеит автор. Шәусумҭақәа шыҳаракыз еснагь издыруан сара, рыҩаӡара ахьынӡаҳаракыз, аха Фазиль Искандер изкны абри аҩыза аусумҭа, абри аҩыза аҭҵаамҭа ду, даараӡа хҭыс дуны, иналукааша хҭысны иҟалеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Зинаида Махаз-иԥҳа Габуниа лусумҭа аинтерес ҷыда аҵоуп. Фазиль ихҳәаау алитература енагь, алитератураҿы енагь ухьазырԥшуа усумҭан иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәы автор днаӡоит Фазиль ихцәажәахьоу ахьзынамӡаз ахь, ҳбызшәа аҵауларахь, ҳаԥсуа ԥсҭазаара акәамаҵамахь, ҳаибыҭашьахь. Зинаида Габуниаԥҳа дравторуп 18 монографиа, 380 статиа, 23 кандидаттә диссертациа, адоктортә диссертациақәа бжьба. Лышәҟәы ҭыҵит 500 тираж иназынаԥшуа. Автор 10 шықәса иҭылҵаауан Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа. Ашәҟәы лыҩуан ҩышықәса рыҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Кавкази рҟны археологиатә ԥшаарақәа рзы злагала дуу, хәы змам аусумҭақәа равтор, иналукааша аҵарауаҩ Михаил Мамеҭ-иԥа Ҭраԥшь 100 шықәса ихыҵит. Ари арыцхә инамадан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥган аиԥылара. Уи рхы аладырхәт археолог иҵаҩцәа, аус ицзухьаз аҵарауаа. Амузеи аҟны еиҿкаан археолог ииԥшааз ажәытәӡатәи аамҭа иаҵанакуа аекспонатқәа рцәыргақәҵа. Иара убасгьы уаанӡа аҭааҩцәа ирымбацыз Михаил Ҭраԥшь ихатәы маҭәарқәа. Ари даараӡа акрызҵазкуоуп, нас, иубилеи 100 шықәса зхыҵуа раԥхьаӡатәи аԥсуа археолог. Абри иҳамоу, аекспозициаҿы иҳамоу, аџьазтә период атәы, еиҳарак, 80% иҟоу иара иигаз, ииԥшааз експонатқәа роуп. Убри азын са сгәы иаанагоит, иҟаҳамҵаргьы иашам, ари ас иҟоу ауаа пату рықәҳҵалароуп, раԥхьаӡа игылоу абарҭ археологцәа, егьырҭ зегьы зааӡаз иара иоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҭааит Китай Жәлар Республика аҟынтә аделегациа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы зтәыла зҽаԥсазтәыз аусзуҩцәеи аҵарауааи. Дара хықәкыс ирымоуп Аԥсны асоциалтә економикеи жәлар рдемократиеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ари аделегациа ҳреспублика аҭаара, аҩтәылак рыбжьара аимадара ашьақәыргыларазы раԥхьатәи шьаҿаны ишыҟоу. Аиқәшәара аҵыхәтәаны Аԥсни Китаи Жәлар Республикеи рхаҭарнакцәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Аԥсны иҟоу, ишыҟоу, аԥсҭазаара шыҟоу, ажәлар зҿы рҭагылазаашьа зеиԥшроу, абарҭ зегьы еилыркааратәы абас иааит аделегациа Китаин. Арҭ иааиз рызынтәыкгьы изхылҵыз акоммунист партиа шьақәзыргылоз абри Мао Цзэдун исоратникцәеи убарҭ аус рыцызуаз ирхылҵыз роуп. Абас асасцәа ыҟоуп. Ҳаԥсҭазаашьа даара иргәаԥхоит. Ари зыҟарҵо убри азоуп. Дара Китаиаа макьана дареи ҳареи ижәдыруеит, ус адипломатиа аганахьала аизыҟазаара ҳамаӡам, аха абри ҳаԥхьаҟа Аԥсни дареи иҵегьгьы аусқәа алҵуазар ҳәа, аҳәынҭқарра аусқәа алҵуазар ҳәа убри азоуп абас аделегациагьы заа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иԥшааразы ишьҭоуп Вахтанг Жора-иԥа Ҭарба, 1983 шықәса рзы ииз. Иара октиабр 26 рзы Очамчыра ақалақь иҩны ддәылҵит, уи аахижьҭеигьы дахнымҳәыц. Вахтанг Ҭарба ишәын акуртка, ишьан аџьынс иаҵәа. Аҳәара ҟарҵоит, аӡәыр дибазар, абри аҭел иахьшәасырц. 970 54 95, 970 54 81. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжь ақәыршҩы леиуеит, адыд мацәыс ацны. Иналак-аалакны акырцх леиуеит. Мҽынла маҷк ақәа леиуеит, ахәылбыҽха амшын ҿықәахь иналак-аалакны ақәабаа-асабаа леир алшоит. Уахынла 7-10.